Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, yawˇ sheh yuˬ ve, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ ve, yawˇ hk'aˬ suh ngaˬ hk'a te k'ai gaˬ, yawˇ ve laꞈ sheh. Hkui peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ, cawˬ haˉ cawˬ leh yaˇ miˇ haˉ cawˬ leh maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ maˇ heˆ htaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ. Ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ hpehꞈ daꞈ sheˍ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ guiˇ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ ma geh k'ai leh tawˇ ca yaw e law k'o, yaˇ miˇ ma dawˇ cawˇ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ ve, yaˇ miˇ haˉ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, hk'e k'o hk'e leh yehˬ shehˍ ma kaꞈ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve oˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ leh hk'aˬ hk'e te gaˇ leh, teˇ ha peu sheˍ yawˇ chaw haˉ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ te, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ g'aˇ le. Chaw haˉ paˍ kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ leh hk'aˬ hk'e te gaˇ ve yawˇ yaˇ miˇ haˉ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a peu-eˬ maˇ te. Maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ sha kaꞈ, yuˬ tiˍ nyiˉ tiˍ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ ha lehˬ ve, yawˇ ve chaw haˉ dawˇ cawˇ ve, yawˇ ve chaw haˉ ha lehˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ te ve k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ geh k'ai pa taw, yawˇ haꞈ ve chaw haˉ paˍ geh chehˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha haꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ha lehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve htaꞈ, liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a k'a, bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ, chi hk'e kaꞈ maˇ g'a te, oˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a te, bon lawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ k'ai, chi hk'e te ve le. Chi ve chi hk'aˬ hk'e le te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve G'uiˬsha chiˇ mvuh mehˆ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te-a k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te-a k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw maˇ oˬ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ la ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve k'oˆ ve, chi teˇ hkui ngaˬ dawˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ nyi chehˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai heˆ le. G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ heˆ laˇ, nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ ve yoˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve chi hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ la ve chi, ngaˬ geh laˬ nawˬ geh k'ai ve maˇ heˆ. Nawˬ nyi ma sha tuˬ ngaˬ nyi ma sha tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ laˬ ve k'o, chi pa taw leh chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e le a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e le a, chi hk'e kaꞈ te gaˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ te gaˇ ve, oˇ hk'e maˇ g'a te k'o bon lawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ k'ai, chi hk'e maˇ g'a te k'o bon lawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ k'ai, nyi ma maˇ shawˍ g'aˇ maˇ g'a k'oˆ ve, naˍ maˇ g'a ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ htaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui jawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ geh jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ hui mawꞈ k'aw ceh gaˬ la ve k'o, yawˇ hui ve nyi ma ngaˬ geh maˇ gaˬ la k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma pa gaˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ law leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ hpoˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ bon lawˬ la ve kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ la paˍ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ ve le. Yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hk'aw oˉ k'oˍ paˍ ve le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve ngaˬ hui maˇ te. Chi pa taw leh, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ teh taˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ laˇ pa laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh, piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ lawn paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ na-e piˇ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ chi awˬ hk'aw le, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh awˬ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ chi hk'a peu-eˬ ve hk'aw ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, a shu mehˆ cuˉ-a ve le k'o, maˇ heˆ leh mawˬ le-a k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu mehˆ cuˉ taˍ ve le, mawˬ le-a k'oˆ leh, chi hk'e le awˬ hkuiˉ puiˍ teh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ, awˬ ti awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ te leh mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve le. Awˬ pa te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh yaˇ geh gaˬ la puiˉ ve k'oˆ ve, yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e geh gaˬ la g'a ve k'oˆ ve, oˇ hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw chi ve teˇ g'aˇ paw la kuiˉ la kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ mehˆ cuˉ tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e meh venˇbaˆ te ve le naˍ, mehˆ la shu venˇbaˆ te yaꞈ ve le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh a lawꞈ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˇ chi awˬ chaw teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ mehˆ cuˉ-a ve yoˬ tehꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui ve dawˇ, awˬ laꞈ g'awˇ ve dawˇ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ pa piˇ ve, yuˬ hpfuhˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca yaw puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chaꞈ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A shu mehˆ cuˉ-a ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 21 te leh 22 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mehˆ cuˉ-a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ lo ciˇ g'euˆ hpeꞈ ce leh, mehꞈ g'uiˬ te leh, jeꞈ nehˆ te leh mehˆ shaꞈ shehˆ piˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po ca tsuhˇ baˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ kaˬ lo ca tsuhˇ baˬ leh mehˆ cuˉ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi ve htaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh ve chi awˬ hk'e leh, shinˉ nyi cawˇ-e ve le. Ngaˬ hui k'o shinˉ nyi k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'o shinˉ nyi k'oˆ ve Saˍbaˍtoˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw ve Saˍbaˍtoˍ k'oˆ ve chi aˉ nyi htaˇ hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ ve mehˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw ve oˇ ve shinˉ nyi chi aˉ nyi htaˇ ve hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ ve. Ngaˬ hui chi shinˉ peuˬ teˇ nyi htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh hkawꞈ nyi awˬ moˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'o shinˉ nyi k'oˆ ve chi hkawꞈ nyi aꞈ cawˇ-a ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui hkawꞈ nyi htaꞈ ci ka ve oˇ kaˬ lo laˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi yaꞈ nyi ve teˇ nyi htaꞈ bon lawˬ la ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi htaꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ jiˆ laˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha piˇ-a ve k'o aˉ nyi htaˇ cawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shinˉ nyi htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ shaˉ gu na-e piˇ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve chi awˬ hk'aw shinˉ nyi mvuh nyi hk'a dehꞈ ce kaꞈ kanˉ taˇ te k'oˆ a ve k'o, chi pa taw hk'a dehꞈ ce kaꞈ kanˉ taˇ te k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ te ve chi shinˉ nyi yaꞈ k'aw teˇ kiˇ lo awˬ leuˉ juˇ law k'o kaꞈ kanˉ te-oˬ ve shawˍ ve k'o, chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miꞈ chehˇ awˬ ciˉ g'euˆ hpeꞈ ce leh jiꞈ nehˆ te leh mehˆ shehˆ piˇ ve chi kaꞈ, ciˉ g'euˆ hpeꞈ ce leh jiꞈ oˇ ve jiꞈ nehˆ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ te g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ kanˉ te-oˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, shinˉ nyi htaꞈ maˇ ce ka ve maˇ taˍ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw le. Chi hk'e le ve pa taw leh, Yeˍsuˆ mehˆ mawˬ la piˇ ve mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ shinˉ nyi htaˇ te ve htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh Hpaˍriˍsehˇ hui chi mehˆ mawˬ paˍ ve awˬ pa awˬ e chi htaꞈ kuˬ laˇ ve awˬ lawn k'o, chi hpaˇ mehˆ mawˬ la ve k'oˆ ve chi heˍ ve heˆ. Chi hpaˇ mehˆ maˇ ciˉ ciˉ ve mehˆ mawˬ ve ca k'oˆ gaˇ ve heˆ. Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ dawˇ leh, Yeˍsuˆ hkawˇ shu na piˇ dawˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shu yonˍ piˇ dawˇ leh ca heˍ ve heˆ. Maˇ heˆ taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na chi ve laꞈ htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ pawˆ awˬ pa awˬ e htaꞈ ca kuˬ g'a. Awˬ pa awˬ e htaꞈ ca kuˬ laˇ leh na nyi ve yoˬ le. Nawˬ ve yaˇ paˍ chi paw la htaˇ kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw paw la htaˇ kaꞈ te leh mehˆ cuˉ a ve chaw yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi mehˆ mawˬ la ve yoˬ leh a tehꞈ k'oˆ leh awˬ e awˬ pa na nyi piˇ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ ehˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ e awˬ pa chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yoˬ, ngaˬ yaˇ paˍ chi paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mehˆ k'awꞈ mawˬ la-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aw hk'e te leh mawˬ la ve le naˍ, hk'aw hk'e hpehꞈ leh mawˬ la ve le naˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve leh ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'oˆ le. Ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw leh yawˇ htaꞈ na nyi uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le awˬ pa awˬ e chi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e k'oˆ ve chi maˇ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw jeˬ daꞈ ve awˬ liˇ tehˬ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ hk'aw g'aꞈ tawˆ tuˬ ve k'oˆ a ve k'o, jeˬ chehˇ a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ e chaw chi ve htaꞈ kawˆ ve, chi ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yaˇ mehˆ mawˬ la ve chi hk'aw hk'e te mawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ ve chi yawˇ maˇ k'oˆ ve chi laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shu le mehˆ cuˉ a ve, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e chi mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e le te chehˇ ve, mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ngaˬ hui ca liꞈ daꞈ laˇ mehˆ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ awˬ paˇ ca chehˇ leh ca te leh, laꞈ sheh te leh teˇ g'aˇ htaꞈ hoˆ a te law k'o hk'aˬ hk'e le, maˇ yaꞈ law k'o kaꞈ mehˆ cuˉ ve le htaꞈ keu laˇ piˇ dawˇ mehˆ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ law le. Chi pa taw htaꞈ keu laˇ tuˬ tehꞈ shehˍ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve teˇ pawˆ k'o maˇ hpaw gaˇ k'o mehˆ cuˉ piˇ, mehˆ cuˉ k'o maˇ mawˬ law le. Poˆ ehˍ heuˆ la k'o heuˆ la htaˇ hk'e le k'ai ve. Yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e chi kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ k'o, mehˆ mawˬ kaꞈ mehˆ cuˉ a leh ngaˬ maˇ shiˍ chi ve awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ ca na nyi yawˇ kaꞈ uiˍ ve leh ehˉ maˇ heˆ leh k'oˆ ve. A ma pa taw leh yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le, yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ tehꞈ shawˍ baˬ la ve htaꞈ kawˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve mehˆ mawˬ tcuh la g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kawˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e chaw chi ve nyiˇ g'aˇ mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve te a ve. Mehˆ mawˬ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve te ve awˬ pa awˬ e chi ve nyiˇ g'aˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, kawˆ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw leh mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve te ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ pa awˬ e chi a ma te leh mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ lo maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ ve. Peuˬ taˇ chi hk'e ve maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'a iˉ chehˇ gaˇ ve, yawˇ uiˍ ve pa taw leh yawˇ htaꞈ ca na nyi lehˬ ngaˬ taˇ shuˍ shaꞈ. Chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve le, ngeh chaweh k'awꞈ k'oˆ law k'o naˉ, ngeh ngeh k'awꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ e chi chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a pa te ve, kawˆ ve, maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ ve, leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a k'o, ngaˬ yaˇ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve yoˬ laˇ ca k'oˆ a kaꞈ yawˇ awˬ bon g'a mehˆ cawˇ maˇ cawˇ k'o yawˇ kaꞈ shu k'awꞈ g'aꞈ k'oˬ la ve kawˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e le te leh, yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ na nyi piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ htaꞈ ca na nyi le. Yawˇ ehˉ maˇ heˆ ve uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e chi tawˇ chi hk'e te yaw ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˆ lawehˇ mehˆ lawehˇ te chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le mehˆ cuˉ ve te a ve chaw pehˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh mehˆ cuˉ ve hk'e le te a ve chaw pehˇ jaˇ ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve tehꞈ shaˍ kaꞈ, a shiˍ k'oˆ a le oˇ hk'e ve ngaˬ kaꞈ, oˇ hk'e te ve ciˉ laˇ. Yaꞈ aˉ yaꞈ kaꞈ ca k'oˆ a g'a k'o hk'e le ve yawˇ hk'aˇ yawˇ te ve ngaˬ g'a shiˍ leh, yawˇ hui ca na nyi yawˇ hui ca k'oˆ daꞈ nyi. Kawˆ ve teˇ hpaˍ le, awˬ moˍ hk'aw yuˬ tawˆ la ve htaꞈ kawˆ ve, awˬ moˍ hk'aw shawˍ baˬ la ve htaꞈ kawˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh cawˇ ve, shu te chehˇ ve maˇ cawˇ tehꞈ shaˍ kaꞈ, teˇ geh chehˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne le, yawˇ htaꞈ ca na nyi hk'aˬ hk'e cawˇ maˇ cawˇ k'oˆ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ma, yawˇ te laˇ chehˇ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a leh yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ hk'e le te k'oˆ chehˇ ve chaw pehˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve, chi htaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha ve anˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve htaꞈ pa taw leh cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ maˇ haˆ. shu shaꞈ bawˬ ve htaꞈ pa taw leh cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ maˇ haˆ. Awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh te cawˇ ve kaꞈ maˇ te ve. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve pehˬ jaˇ. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw leh maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ g'a kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Yawˇ geh chehˇ a, yawˇ geh pawˇ a k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ k'o teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ leh meuˇ k'o yaꞈ daꞈ ve tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e hk'e le, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ shaˍ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve hk'e le taˇ te. Cawˇ maˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ mehˆ cuˉ a pa e taˇ te. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o le, yaꞈ klehˇ maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, yoˬ k'o yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˇ kawˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e chi ve nyiˇ g'aˇ teꞈ chiˉ awˬ bon g'a kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ teꞈ chiˉ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve htaꞈ pa taw, shu shaꞈ bawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon g'a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ k'oˆ haˆ maˇ te haˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ piˇ, yawˇ htaꞈ ca k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca shuˍ shaꞈ, yawˇ htaꞈ ca na daꞈ tehꞈ k'oˆ le, chi hk'e te chiˇ baˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve ceh chaw kaˬ lo laˬ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, a shu mehˆ cuˉ a ve le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ chi ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 35 taˍ leh awˬ hawˉ k'awꞈ g'aw yehˬ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la ve tawˇ yaw piˇ ve chi awˬ peuˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ le. Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e te leh, mehˆ cuˉ a mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ anˇ tuˬ chi taw taw te kaꞈ, shinˉ nyi htaꞈ te ve pa taw yawˇ te ve maˇ cawˇ, maˇ cawˇ ve pa taw yawˇ yaꞈ ve, yawˇ yaꞈ ve pa taw yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ i jaˇ ve awˬ ceuˬ, te ve awˬ ceuˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ kanˉ te ve chi hk'e te shawˍ leh, venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve pa taw leh mehˆ ngaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve k'o, mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve k'o, co hpawˇ a hpawˇ le Hpaˍriˍsehˇ hui chi a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Te ve awˬ liˇ shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve pa taw, hkuiˉ puiˍ te ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui chi maˇ mawˬ. Mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh nyi a kaꞈ maˇ mawˬ ve le. Mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh nyi a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ hui chi mehˆ cuˉ ve chi a htoꞈ ma pa taw leh mehˆ cuˉ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ leh, yawˇ hui shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha k'o chi hk'e maˇ te, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve k'o chi hk'e maˇ te, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve te chehˇ ve chi chi hk'e k'ai ve pa taw leh maˇ cawˇ k'oˆ ve, yawˇ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui shiˍ ve pa taw leh, yawˇ hui shiˍ-oˬ dawˇ ve pa taw leh, ngaˬ shiˍ-oˬ, ngaˬ puiˉ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ-oˬ dawˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi maˇ mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, awˬ lawn k'o yawˇ hui shiˍ paˍ te ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, a htoꞈ ma te leh Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, mehˆ hpfuhˇ luˬ e la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw leh, oˇ chi ve Yeˍsuˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ law vaˬ le. Chi ve Yeˍsuˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ law vaˬ, chi ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ tehꞈ yoˬ law vaˬ, chi hk'e te g'a ve ngaˬ hui neˇ chi hk'e ca te maˇ g'a pawˆ, chi hpaˇ kawˆ hk'a na cawˇ vaˬ k'oˆ a law k'o, nawˬ hui Hpaˍriˍsehˇ te ve te ve pehˆ jaˇ k'oˆ la ve htaꞈ kawˆ ve, yaꞈ taw ve le mehˆ hpfuhˇ luˬ la ve htaꞈ, maˇ g'a la ve htaꞈ kawˆ ve le. Maˇ g'a la ve htaꞈ kawˆ ve, mehˆ hpfuhˇ luˬ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le te leh mehˆ cuˉ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh a yeˇ te ve, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi yawˇ a yeˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, chi beuꞈ cawˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ shehˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ hk'e le mehˆ mawˬ a mehˆ ngaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ tiˍ vawˆ tiˍ jaˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh te a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai ve le, cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ tehˆ daꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui puiˉ oˬ dawˇ leh awˬ hk'e leh, nyi ma uiˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha te ve maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le, ngaˬ hui shiˍ ve chi chi hk'e le ve chi pa taw leh chi hk'e te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mehˆ hpfuhˇ loˍ la ve htaꞈ kawˆ ve le, maˇ g'aˇ sho paˍ hpehꞈ la ve htaꞈ kawˆ ve, maˇ cawˇ ve law k'o awˬ hk'e leh sho kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ cawˇ ve law k'o mehˆ hpfuhˇ loˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ haˆ tuˬ chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Le Hpaˍriˍsehˇ hk'e le, maˇ haꞈ yuˬ te leh yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e le te ve ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ tawˆ la cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e tawˆ la maˇ jaˇ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve a ceh nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, te gaˇ ve k'oˆ ve chi a yiˉ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, mehˆ cuˉ a kaꞈ, mehˆ mawˬ a kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, 13, ka naˉ 13 tehꞈ 17 awˬ hk'aw le, Hpaˍriˍsehˇ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve, 35 te leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, mehˆ mawˬ a paˍ mehˆ cuˉ tuˬ yoˬ. Mehˆ cuˉ a paˍ mehˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ suhˉ jeˬ leh ngaˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ paw huˉ a leh, ngaˬ hui kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le hk'e k'o k'oˆ leh Yeˍsuˆ awˬ na ve le. Ngaˬ hui kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ mehˆ mawˬ ve k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ chaw nawˬ hk'oˆ lo gaˬ la-oˬ. Yeˍsuˆ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve le Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ. Nawˬ mehˆ mawˬ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ te chehˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ lehˬ nawˬ hk'oˆ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mehˆ mawˬ ve tehꞈ dawˇ leh, te ve awˬ ceuˬ mehˆ cuˉ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve law k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 39 te leh 41 awˬ hk'aw ca nyi nyi le. Nawˬ hui mehˆ mawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, venˇbaˆ chi nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Mehˆ nyi a kaꞈ, mehˆ ngaˇ a kaꞈ, mehˆ mawˬ a kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ, mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ mehˆ cuˉ a ve k'o, yaꞈ k'aw juˇ toˇ kaꞈ chaw g'a sheh toˇ ve, mehˆ kaꞈ yawˇ g'a htaˇ toˇ ve, mehˆ kaꞈ g'a juˇ fuˍ te leh g'a beˆ toˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ htaꞈ hpawˇ ve mehˆ cuˉ a kaꞈ, nyi ma mehˆ shiˍ mehˆ cuˉ paˍ chi maˇ cuˉ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyi ma mehˆ shiˍ maˇ cuˉ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve, nawˬ htaꞈ mehˆ mawˬ tcuh laˇ paˍ chi a shu le, nawˬ dawˇ k'o k'oˆ leh Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh mehˆ cuˉ paˍ na piˇ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve. Yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, nawˬ mehˆ te mawˬ laˇ paˍ chi nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ yawˇ htaꞈ na piˇ a ve teˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ kawˆ leh yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ leh, a chu naˬ g'a shiˍ hk'aˬ hk'e te naˬ g'a shiˍ yawˇ hk'aˇ hk'e mehˆ ca mawˬ la mawˬ k'oˆ cawˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o le kawˆ leh dawˇ haˍ law k'o yawˇ kaꞈ dawˇ hkiˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo mehˆ maˇ cuˉ a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ mawˬ leh yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ te na laˇ shehˍ hpaˇ mehˆ mawˬ laˇ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˉ leh ka naˉ ehˉ 35 awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi k'ai law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mehˆ cuˉ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ leh tawˇ yaw piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ leh tawˇ yaw piˇ, k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e te le, Yeˍsuˆ ve hkui sheh paˇ lo boˆ leh oˉ k'oˍ pui leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. องค์พระผู้เป็นเจ้า k'oˆ ve chi ngaˬ ve awˬ jawˇmawˇ k'oˆ gaˇ ve le, htaiˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ jawˇmawˇ ngaˬ ve a shaꞈ shehˍ hpaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui sheh paˇ lo hkui tcuhˉ teh leh, boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ kaꞈ nyi ma hk'aw mehˆ maˇ cuˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve, jeꞈ nehˆ te leh mehˆ shiˍ shehˆ piˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po ca tsuhˇ baˬ-e k'oˆ kaꞈ, yawˇ chi k'ai leh ca tsuhˇ baˬ-e mehˍ. Chi hk'e mehˆ mawˬ la tuˬ ve chi hk'e ceh ca te hk'aˬ hk'e ca mawˬ k'oˆ leh, maˇ k'ai k'ai te law hk'e k'o, chaw chi hpaˇ mehˆ maˇ mawˬ la taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tcuh peu piˇ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, k'ai leh ca tsuhˇ baˬ-e ve pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve, Shiˉloꞈ g'uiˬ po k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ tcuh peu ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ, g'uiˬ po ve awˬ meh chi le. Tcuh peu ve, tcuh peu ve g'uiˬ po tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tcuh peu leh oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ ca tsuhˇ baˬ-e k'oˆ leh, ca tsuhˇ baˬ ve teˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ nyi mawˬ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ haˆ ve, hkanˍ yuˬ haˆ ve le, maˇ kawˆ, maˇ hkiˉ, maˇ dawˇ haˍ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh yawˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ ve htaꞈ yawˇ tehꞈ awˬ na shaˉ hkiˆ hkanˍ leh haꞈ yuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ mehˆ cuˉ a kaꞈ nyi ma ve mehˆ yawˇ maˇ cuˉ. Nyi ma hpawˇ mehˆ yawˇ mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, mehˆ mawˬ maˇ nyi a ve Hpaˍriˍsehˇ hui, mehˆ mawˬ a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ haˆ, mehˆ cuˉ chehˇ ve co hpawˇ a hpawˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te piˇ ve, Yeˍsuˆ te piˇ ve mawˬ leh shiˍ ve awˬ pa awˬ e, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ te ve tehꞈ yawˇ k'oˆ maˇ haˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi chaw chi ve shehˆ ceuˬ awˬ lawn ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le yaꞈ nyi. Nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Shu aꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ haˆ, shu aꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ haˆ, maˇ g'a caˇ la dawˇ leh maˇ cawˇ a kaꞈ awˬ moˍ te chehˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve leh meuˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw le, mehˆ cuˉ paˍ chi hpaˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve, g'aꞈ tawˆ kaꞈ maˇ kawˆ chi hpaˇ g'aꞈ le, g'aꞈ tawˆ piˇ kaꞈ yawˇ g'aꞈ tawˆ e ve, maˇ taˇ g'aꞈ tawˆ laˇ mehˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi hpaˇ yawˇ chi hk'e ceh ceh te haˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui htaꞈ veu daꞈ piˇ. Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Mehˆ cuˉ paˍ chi hpaˇ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve awˬ hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Cawˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ haˆ ve kawˆ ve pa taw, dawˇ haˍ ve pa taw, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nyi maˇ mawˬ leh, g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che yaꞈ la leh, yawˇ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ g'a la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.